siis ainuke teema , mille eest härra Kosling huvitatud oli , oli tupeseen <laughs> . aga alustame siis viienda episoodiga Salajutud , nagu te näete , me oleme täiesti uues stuudios . uues kuues <laughs> . absoluutselt uues kuues ja aga kirjad on ikka olemas , samad saladused . sama poolt. mahlakad ja head ja ja väga nii-öelda ahetama panevad . tead mulle tundub isiklikult , et saladused lähevad kogu aeg mahlakamaks , ma arvan , et inimesed . hakkavad äh, rohkem usaldama . ja , ja näevad neid eelmisi kirju ja mõtlevad , okei okay, , ma räägin nüüd selle asjaga välja ja, ja, ja te et, räägite . ja te näete , et me ei tšatši teid . pluss , no vahepeal me võib-olla ohetame ise ka <laughs> , aga me ikkagi elame kaasa teile , sest et meie vaatajad ja kuulajad , aga enne kui me kirjade juurde lähme , siis meil on ka ju leivaisad ja sponsorid . absoluutselt ja noh , leivaisadest alustades siis Leibur loomulikult . ja , eks siis saatis meile erinevaid siin rukkipalasi ja fitte , fitlapi sepikut ja kusjuures ma käisin just thanksgiving ut tähistamas ja ma sain väga palju kalkunid kaasa , millest ma saan teha nüüd , ma ütlen seda , et ma vihkan , kui Estonglishit räägitakse , kui ma ise hästi palju teen seda , aga ma saan teha endale turkeese sandvütši ja see on mega hea , seda tehakse tavaliselt sellest kalkunist , mis ta alles jääb , siis paned , võtad selle liha , paned majoneesi ja siis võtate seda äh, , lerus , lerus on salat, salat , sorry , ma olen ameeriklastega paar päeva chillinud äh, , kurki ja siis paned saia vahele ja see on nagu maailma parim , nii et ma üldiselt võtangi ja... endale kohe kas leiva või saia vahele . palju Ei, sa enda... seda kalkunit said M ? mitte väga palju . okei , whatever , et äh, üks meie kirjasaatja saab täna siis äh, Leiburi poolt kinkekotikese , siis loomulikult ulakas kaunitar ja täna noh , kuna jõulud on tulemas , siis teeme natukene , especially ma kingituse kui kinkekaarti , et üks kalender. lugeja saab või lugeja , üks kirjakirjutaja saab kalendri . see on siuke . Ulakas kalender , et me pärast siin teeme paar aknakest lahti ka , et vaatame , mis seal pakutakse . jah , et vaatame , mis seal pakutakse , aga üks saab endale siukse uhke kalendri . ja Heldkliiniku kinkekaart ja ma mõtlesin , et kuna jah , jõulud on tulekul , et äkki jagame täna isegi nii-öelda kaks või kolm tükki neid laiali no, , sest jagame. et ma no näen , et huvilisi on palju , et mul ju postkasti on täis kõik tahavad äh, kinkekaarte , nii et jagame siis kinkekaid ka laiali . ja muuseas , see konsultatsioon on selles suhtes väga hea asi , et äh isegi kui sul on nagu aimu , et sa tahaksid midagi teha , aga sa ei tea ju vaata kunagi täpselt mida ja kui palju ja kust ja kui palju see maksab , et konsultatsioon on must have enne igasuguseid üldse mõtete planeerimist , nii et . ja meie siis põhipea sponsori alla ka sina , kes on meil meiega olnud kaks hooaega , nendel on siis erinevad ennustusmängud ja asjad , et meil siin ekraanile tuleb siis väike pop-up , et minge vaadake üle ja siis kommentaarides on ka link , et saate minna siis vaadata , kas ennustusmänge või mis parasjagu aktuaalne on . absoluutselt . kuule , aga mis me siin enam kaua soovime ? Lähme kirjade juurde. Kirjad juurde ja kuna me eelmine kord palusime teil saata igasuguseid red flag'e , siis me mõne , mõned siit noppisime välja , kui kirjades oli välja toodud red flag'e , nii et ma alustan siis esimese kirjaga . mis algab nii ? Tšauki , alustuseks tahan öelda , et teie podcast Salajutud on vapustav . ma olen lausa krampides naernud ja no joke , teie podcasti kuulamine muudab literali mu päeva mingi sada korda paremaks ja muidugi te mõlemad , pole sõnu , imelised naised olete ja olete suurepärase asjaga hakkama saanud . okei , sa saad kõik auhinnad , sa saad kõik auhinnad rahunema . nii palju komplimente , I love it . I love it tõesti , sest et äh, tegelikult on ju fakt see , et äh, meie hakkasime seda podcast'i tegema , sellepärast et see tundus lihtsalt äge idee , aga nüüd , kui me näeme , kui paljudele päriselt see meeldib , me oleme ma , ma ei tahaks nüüd Esigi oma saba . isegi raadiot teevad sarnaseid saate . okei , ma pidin korra soltima <laughs> . ma ei taha meie saba kergitada , aga me oleme kogu aeg top üks ja. Spotify . kuulad tempo podcast . ja , nii et aitäh teile , tuhat korda aitäh komplimentide eest . aitäh , et te kuulate , see on nii tore ja ongi , et ma korraks olin solti , et meil , meil üks raadiojaam siis teeb sarnast saadet , aga tegelikult vahet ei ole , et eks nii-öelda , kui on hea asi , siis tulebki järgi teha , see on kõige parim kompliment . ja ega meie ka tegel kui on enne olnud saateid , kus loetakse salajutte lihtsalt me oleme kõige paremad . <laughs> nii, nii , aga jätkan nüüd selle mm -hmm. kirjaga äh, . võib-olla ei ole nii huvitav lugu , aga loll ma olin ja mõtlesin , et sellegipoolest kirjutan teile ehk kellelgi on sarnane teema on või olnud ja äkki anda kellelegi julgust , et selline asi koheselt lõpetada , enne kui asi liiga hulluks läheb . alustan suht sellest , et läksin suhtesse , kui olin kuusteist . meie suhe oli väga toksik ma teadsin , et tegelikult varasemalt oli ta fuckboy ja on sebinud paljusid mu sõbrannasid . suur red flag . kuid mis ma öelda oskan , olin , olin noor ja loll ja suhtesse me läksime . me läksime kokku-lahku vist vähemalt viis-kuus korda ja iga kord olin totaalselt heart broken . me tülitsesime iga päev . meie tülid läksid nii retsiks , et läksime üksteisele isegi kallale . pean mainima , et ta pettis ka mind mitu korda aga noh , ülla-ülla ma olin piisavalt idikas , et temaga alati kokku tagasi minna . tal , tal oli täielik mustrikäitumine , alguses armas ja püüdlik , kuid mõne nädala pärast muutus kõik põrguks . ta sõimas mind , ähvardas mind , armu kadetses ja mida kõike muud . asi läks lõpuks nii kaugele , et tüli käigus tuli ta mulle kallale , lõi mul silma siniseks ja rebis mu riided seljas puruks . What ? see oli mu viimane piir . väga hea kuid iga kord äh, oli tema mind maha jätnud , siis lõpuks suutsin mina seda teha ja saatsin ta sõna otseses mõttes perse . kuid tol hetkel äh, olin ma tema juures ja koju keeldus ta mind viima , siis pidin seitse kilomeetrit külmal ja pimedal talve õhtul koju kõndima nende puruks rebitud riietega oh . see oli kohutav . ütlen ka seda , et see asi kestis meil peaaegu kolm kuradi aastat . olin üheksateist , kui piin lõppes . By the way , terves aeg süüdistasin ma ennast , sest arvasin , et just minu pärast need tülid tekivad kuna noh , usaldust oli mul ju konkreetselt null . ühesõnaga oli ta täielik manipulaator ja pani mind arvama , et keegi teine mind nagunii ei tahaks , ma peangi seda kannatama , ma ise olen süüdi , et ta mind pettis ja ma ise läksin ju tema juurde tagasi . pean ka ära mainima , et seks oli täiesti kohutav . vahekord kestis iga kord maks kolm minutit , aga sellegipoolest arvas tema , et on täielik seks jumal . Orgasmi ma temaga kunagi ei kogenud . tol hetkel ma talle seda öelda ei julgenud , sest polnud õrna aimugi , mis ta teha oleks võinud , aga lahku minnes, nüüd nüüdseks on sellest kaks aastat möödas ja olen nüüd kakskümmend üks , samuti olen ma väga õnnelikus suhtles suhtes ja ta kohtleb mind imeliselt . Probably suht basic suhted , suhted , draama lugu , kuid kuid whatever siin see nüüd on , love you both ja ilusat õhtut teile . meil on praegu päev , aga aitäh sulle ja. ja ma seda ütlen küll , et natuke see on vist no mitte basic suhted raamaga , sina õnneks kogesid seda väga noorelt , et nagu sul on see vabandus , et sa olid kuusteist kuni üheksateist . mina kogesin seda , noh , mitte nüüd üks-ühele , onju . kui ma olin kolmkümmend pluss , nii et võib-olla see on see , et kõik peavad ühe korra elus selle jah. kohutava munni läbi käima . jah , selles suhtes , et äh, ma hakkasin mõtlema , et mul oli ka , no ma ei , ma ei taha öelda , et see oli suhe , sest et see oli niuke manipuleerimine ja mina võib-olla oma peas arvasin , et see oli suhe , aga tegelikult see ei saanud suht laadne . la- , asigi olla , kui see inimene käitub minuga nii halvasti ja , ja kogu aeg sõimas mind , et ma arvan , et see oli niisugune situationship , aga ma elasin ka selle läbi ja siis , kui mul tuligi armastav kaasa kõrvale , et siis ma oskasin seda nii palju rohkem hinnata ei , seda muidugi , selles suhtes , et vaata , mulle tundub , et me oleme vist enne ka seda maininud , et kõik need manipulaatorid , kui sa noh , me oleme ju tegelikult väga palju kirju saanud taolistel . Kome, kogemustega naistelt , see on alati sama , et nad on alguses , vaata kui sa ära lepid , nad on over the moon umbes Lillad, mingi äh, lilled , siuke nunnutav , hoolitsev , aga sa , sa tegelikult pärast mingi kahte-kolme kol korda , kui see on toimunud , sa saad aru , et see on äkt mm . -hmm. kõik see , kõik need ilusad sõnad ja need teod , mis ta teeb su jaoks , see on kõik äkt , sa tunned , et see on kõik kuidagi pressitud aga ma arvan , et vaata , sa ei satu sellisesse suhtesse , kui sul endal on kõik korras . nii et sa tegelikult tahadki ju midagi ilusat ja mingit nice nais, , midagi nice'i ja siis sa sellepärast jäädki sinna , sest ta annab sulle mingisuguseid klimpse mingist asjast , mida sa tegelikult ootaksid mm . -hmm. Ja... ja siis sa mõtled , et oh ma saan need nüüd ja siis tegelikult sa ei saanud . jah , aga siis see samas mõte , et samas meil olid ilusad aegu , sest et ta noh meelega põimib neid kuidagi sinna sisse , selle pasa sisse . aga mul on hea meel , et see oli , see juhtus sinuga aastaid tagasi , sa olid noor , let it go , anna endale andeks , onju . aga kõigile , kes praegu seda kuulavad ja vaatavad , kes on sellises suhtes , mis on täis siukseid up and down'e , kus sa kogu aeg oled mingi nüüd on kõik hästi ja nüüd on kõik väga halvasti mm. , aga nüüd on kõik hästi . see sitt saab varsti läbi , nagu ma sinu nimel loodan , et pigem varem kui hiljem . aga ükski päris , päris, päris , päris suhe ei ole kunagi selline , et on ülisuured ups and downs see ei ole lihtsalt noh , see läheb pekki , aga võib-olla see on lihtsalt kogemus , mis sul vaja on ja nii see kahjuks on . jah . okei okay, , no nii , järgmise kiri . hei , kunagi mul oli päris armas ülemus , pikk , tark ja väga asjalik mees . mingi hetk hakkas see ülemus minu suhtes huvi välja näitama , aga mina ikkagi põtkisin vastu , sest ma olin abielus ja ole kunagi ringi aelenud . aga eks selline asi tõstab ikkagi enesehinnangut , kui sind märgatakse , isegi ei salga seda mäletan , et kui ükskord ta tuli mul ühte võtit tooma , sest mul oli juba ööseks seda võtit vaja , et tööle minna . nii muuseas , nii muuseas kelm ikka muigega , küsis ta , et kas tohiks ehk mu korteris tualetis käia , et pikk päev selja taga ja pole saanud käia kuskil . noh , mõeldud tehtud , lubasin ikka lahkelt käia . tualetist väljades oli ta nii kohkunud ilmega ja tegi rutusääred . mõtlesime veel omaette , et, et okei okay, , veidi imelik , aga siis meenus karm tõsiasi , et sel hetkel , kui ülemus helistas , et jõuab viie kiiruga jooksin käsi pesema , et pidid vastu võtma , jooks- , joosta , jooksta , jooksta ja polnud ja veel vett lastudki . sest ma mõtlesin , et tulen kohe potile tagasi löristama . nii et siis see kohkur nägu oli ilmselt sellest , et WC-pott oli pritsmeid täis , nagu Dalmatia koer . mõni kuu hiljem lahkus ta töölt . siiani mõtlen , kas minu pärast . abikaasa , mu sai muidugi kõhuda ja naerda , ütles , et see ütlus ikka vastab tõele , et WC-seiklustega sureb igasugune romanss . huvitav , et oma abikaasale seda rääkis et jah , ülemus käis niimoodi , aga samas võib-olla see ongi nagu . ei no aga kui ta ütles , et romanss sureb , siis ta pidi ah. abikaasale rääkinud olema . et ta nagu , aga võib-olla oligi siis selline suhe , et , et ta ütles , et kuule jah , et siin veits sebib ja noh , et , et siis nagu avatud noh , selles mõttes väga aus suhe , et ütlebki , et kuule , et ta veits sebib ja mulle täitsa meeldib see tähelepanu ja mees oli mingi okei okay. , et kui sa varjad seda võib-olla või , siis ongi see , et . True , tegelikult võib ju vabalt nii olla , et keegi hakk <laughs> selles suhtes tore ka , et vaata kohe , nuss nagu noaga lõigatud on , ta situtab eestseis ja ei ole mingit no, no. probleemi , et ta edasi sööbiks . vaene tüüp läks töölt ka ära , ta oli valmis oma sissetulekutest loobuma , ta ei taha siukest siturit koos töötada <laughs> . sari situriga koos töötada . aga reaalselt , okei okay, , ma võin teile oma piinliku roo rääkida , aga sen, nagu see on nagu , see on fine , see ei ole sittumisega , see on lihtsalt see no. , et peale seda , kui ma sünnitasin , siis äh, Uh, sul nagu poiss , sa ei saa seda enam nii nagu , ühesõnaga su vaagna luu on nõrgem või kuidagi . mängud <laughs> või ma ei tea , ühesõnaga ma olin niimoodi , et äh, olin Siimuga kodus , siis ma mäletan , et oli selline olukord <laughs> et ma tahtsin vetsu minna , aga siin ma hakkasin nagu lollitama , ta oli mul ukse ees , hakkas kõdistama mind . seisin täies kuuses <laughs> reas niimoodi , et ma olin mingi tule eest ära , ma tahan vetsu minna . ja ta on olnud , aga ta ei saanud aru , et see kell on vist mingi nelja kuune , ehk siis ma olin just alles sünnitanud , ehk siis mu noh , ma, no, ma alles treenisin oma neid vaageid yeah. reas . ja siis oligi nii , et ma seisisin seal ukse ees ja siis ma naer- , me, me midagi nagu lollitasime , naersime . mäletad , ma naeran ja naeran ja siis ma olin palun tule eest ära , ma pean püsima . Lisa. <laughs> Kusasin. aga tema karistuseks ta veel koristas selle kõik ära ka , mis oli nagu süviti . vaata , tema juba oli su abikaasa yeah. , et kui sa ikkagi ta... oled kellegi ees yeah. juba sünnitanud , siis ma arvan , et sul on rohkem võimalusi tema ees nagu . No, ma arvan , et kui ma oleks ennast täis süttunud ta ees , siis oleks teine lugu , aga . no mis ta siis ka oleks teinud , mitte midagi , et oleks seda sitta ka koristanud , olgem ausad . teda küll jah , tead ükskord oli selline lugu ka , okei okay, , ma loodetlen , et ta ei lähe . ma tulin peolt , onju , ma tulin peolt ja see , ma ei mäleta ma veel tulin , kas sinuga peolt või ühesõnaga ma tulin siis kust... oli hull lugu ilmselt . ma arvan , et minu arust ma tulin sinuga peolt , me käisime kuskil restoranis ja me jõime veini hästi palju , ma tulin koju ja siis äh, ma oksendasin voodisse . niimoodi , et läbi une ma isegi ei tea , ma ärkasin hommikul , aga tead , mis Siim tegi või no. ? ta nagu niimoodi , et kuna ta tahtis ikkagi mu kõrval magada , ta pani rätiku mu oksja peale , tuli mu kõrvale magama <laughs> see oli true love , ma ei lihtsalt mingi , oh my god , ma olin mingi , ma ei tuleks elu sees su kõrval , kui sa kettid , ta oli mingi , jaa , aga ma tahtsin su kõrval olla . appi no, . see oli väga sweet . see on selles suhtes üks näide sellest , et if he wanted to , he would . kui mees tahab sinu kõrval olla , siis ta paneb okse peale rätiku , tuleb õrnalt su kõrvale ja võtab su kaisu , mitte ei ole mingi ei <laughs> ole vait ja kuradi , loogi mu armastust . täpselt , ja sellepärast mul ongi võibolla raske uut meest leida , et nagu ma ei lepi enam alla sellega , et kus nagu... <laughs> . Kristina uus mees , nõudmised . kui Kristina ennast täis oksendab , ta peab olema nõus . no ma enam magama. nii lappesse ei lase , ma ei , ma ei suhtle siukene , ka. aga Lapp. me oleme tülis üldsegi vist . oleme või ? no ma ei tea , sotsiaalmeedias kirjutatakse kogu aeg , et kas me oleme tülis , aga ei tegelikult ongi , mitte see , et okei okay, , et mees ei pea oma oksa sees magama , aga, aga et ta või nagu , et ta kui, kui Ta. aga lihtsalt , et ta näitab minu vastu nii palju armastust , et ta on nõus , ma ei tea , kõike minu jaoks tegema , et ma alla selle ei viitsi enam . aga see on õige ka , sest et alati , kui sulle tundub , et sa palud mehe käest liiga Bare palju , siis sa palud vale mehe käest . täpselt , täpselt . kui sa palud , et näita mulle armastust , siis . siis see peaks ei, olema edasi. must have . ära mami. palun hakka , Kristjanil on täna jälle raske päev <laughs> . ma läksin omasse , ma ei läksin... tea rääkida , mul oli situation ship . jaa , ta ükskord rääkis ka sellest . jaa , ja siis ma läksin täna hommik oh ma sõitsin Tartust täna siia , ma olen kaks tundi nutnud tegelikult . ja ma, ma üritan lihtsalt laugh through the pain , aga tegelikult nagu , ma nägin just seda Tiktoki ka eh, kolmapäeval või neljapäeval , et umbes , et eh, , et see , et siis kui sa oma mingi pikas , pikaaegsest suhtest lahku lähed , ei ole ka nii valus , kui sa oma mingi paari nädalasest situationship'ist ja ma, ma olin selle situationship'iga mingi kolm või neli nädalat , kädi püsime onju . ja, ja reaalselt ma ei nutnud oma lahutuspäeval ka nii palju , kui ma täna olen <laughs> . millal see siis oli täp Okay, no, aga, okay. aga jah , ei Kristina on fully depress- , mis on natuke irooniline , sest mina tulen suur naeratus näol . tulin just reisilt , polnud nädal aega oma peikat näinud . kas sa saad , ma ei saa isegi rääkida , ma ei saa isegi rääkida , kui cringe me oleme , sest et... . ma nägin su story't , kus sa lihtsalt . see on kõige väiksem osa veel selles . tegelikult mul on väga hea meelsüle , aga lihtsalt mul ongi nagu see , et et mul on vä- , no aga kõige haigem on see , et vaata ma olen tegelikult hästi selline inimene , et mul ei noh , ma väga niimoodi ei crush'i või nagu mulle väga harva meeldib keegi . kui mulle keegi meeldima hakkab , siis mul on vist see ATH vibes ka , et ma kohe obsessin. obsess in yeah. , mul on kohe obsession . et ma olin veits , nagu ma loodan , et ta ei vaata meie pood käest , no ta ei vaata aga , et ma olin nagu full obsessed temast ja nüüd kui meil nagu läks , lõppes kõik , sest tegelikult mina lõpetasin selle , ma ütlesin kuule , et ma ei saa piisavalt obsession'it vastu mm . -hmm. siis ta , siis ta oli mingi <laughs> samas meenutab mulle seda , kui ma selle oma eksiga lahku- . eelmise hooaja see ja, jah ? eelmises hooajas , see Pekka , kes mul oli , issand ma olen siuke lipplane , see eelmise hooaja Pekk <laughs> . siis ta oli ka ju mingi okei okay, head päeva , ma mingi . Olen... Nagu... Aga... aga tegelikult ta ütles ühte hullemat asja veel no. . ma ei tea , kas ma olen seda öelnud , issand see on nii cringe . ta ütles kahju oh, , seks oli hea mm. . Ja ma, ja ma, sest, saad sa aru , ma kirjutasin , saatsin selle nagu sinna chat'i ah, , sind ei olnud Jaa. meie chat'is , saatsin sinna chat'i ka ja siis mõtlesin , et you sure about that <laughs> ? aga ei noh , see ei ole . aga loodame , et ta ei vaata seda podcast'i <laughs> . ei no ma arvan , et ta ei vaata , aga Jaa. selles suhtes , et , et ütleme niimoodi , et ma saan oma südamevalust üle , aga ma olin tõesti , ma olin tõesti oma peas väga armutav <laughs> no aga vaata , ATH boonus on ka see , et sa, sa leiad uue ja sa liigud kohe edasi obs, . Yeah. ma pean ruttu , aga samas mul on praegu see vaip , et ma ei taha mitte kedagi , ma võib-olla lähen siin poolt üldse tagasi . sa oled Kristina , sa magama. ei lähe , paljud mehed on nõus sookse sees magama , Kristina , isegi mina olen nõus sookse sees <laughs> magama , muidugi . tule täna , sa võid täis oksendada kõik . lastetoa ees lapsed magavad sookse . aga ma olen nii loll , et tegelikult ma ei ole oma peas veel lahti lastud , ma. ma oma ja, ma peas teaan. mõtlen , et saadab mulle varsti emaili ja ta on mingi tegel mul mind ei häiri , vaata meie probleem oligi see , et teda häirib , et ma olen nagu tuntud ja ta ei taha seda ja mis on nagu fine , Anu hoiatas mind ette ära , et vaata , et miks tema ei saa Eestist meest , ongi nagu see , et , et ta on Anu Saagim ja nagu paljusi mehi lihtsalt hirmutab see ja ta hoiatas mind ka ta arvas sellega , et sul on väga raske Eestist me- , noh , kas sa saad mehe , kes tahab su kuulsust või sa leiad mehe , kes ei taha üldse kuulsust ja siis , no ühesõnaga , see on väga raske , aga lihtsalt mulle , mulle väga meeldis see inimene , nii kahju et mu kuulsus nii-öelda , super kuulsus on tõesti onju , aga et mu kuulsus selle nagu ära rikkus . tead , mina arvan , et su kuulsus ei rikkunud seda ära . mina nagu ei saa rikkus . ei , mitte sina ise te , te nagu selles suhtes , et you just you are not meant to be , sest et kui ta oleks tõesti . ei , aga minu peast ta oli meant to be . aga ta ei olnud ja usu okay. mind , paari kuu pärast me vaatame sellele tagasi ja naerame no, , sa ei mäleta okay. selle venna nimegi . mina juba praegu ei mä- , okei okay, , nüüd tuli meelde , aga <laughs> nagu hea idee . Sorry podcaster , et mul on veits teraapiatund <laughs> <Ja, kus, kuna? laughs> No, meil on veel see couch , ma saangi lihtsalt . sa võid oma... pikali visata . no selles suhtes ongi nagu see , et kuna see juhtus paar tundi tagasi , siis ma olen lihtsalt väga depressed , aga lähme edasi , lähme teie juttude juurde <laughs> . Lähme Kristina depressiooni juurde yeah. varsti tagasi . Nonii kirjutatakse Hei , jätke mind anonüümseks . teate , ma ütlen kohe ära , et ei pea seda iga mainima , me jätame ja. kõik anonüümseks , ärge üldse muretsege . Te kirjutage siis , kui te ei taha anonüümseks olla . kui te oled. tahate ja, nimeliselt , et <laughs> Liina , Liina Tamm <laughs> . Liina Tamm või Kaisa Sepp või mis veel . et siis , kui te ütlete , et palun mainige mu nimi , siis me mainime , et aga te ei pea kirjutama , et jätke anonüümseks , me jätame oma nii , minu lugu ei ole just väga räige või tõsine saladus , aga olen elus esimest korda sellises olukorras ja oleks vahva kuulata , mida teie sellest arvate või mis nõu annaksite . nimelt olen varsti olnud kolm aastat suhtes . pealtnäha on see mees nagu lotovõit , ei joo , ei suitseta , sportlik , vaikne , tasakaalukas . ainuke red flag alguses oli see , et tal oli kombeks oma endise elukaaslase juures juttu käia rääkimas ja teisele eksile , kes on abielus , saatis sünnipäevaks sõnumi palju õnne , kallikene smail ja musismailike . tegin mõlemast asjast üsna korraliku draama ja pärast seda lõpetas ta taolise käitumise . vihkan igasugust petmist ja valetamist , aga äkki ilmus minu ellu teine mees , kelle vastu on mul huvi tekkinud ja väga tugevad tunded . tunnen üle pika aja , et olen elus . Pole kellegi vastu midagi sellist kunagi tundnud . meie suhe hetkel aga pole suutlusest kaugemale jõudnud . oleme olnud tuttavad umbes kuskil üks koma viis aastat ja sellest pool aastat olen olnud temasse armunud mida aeg edasi , seda tugevamaks see tunne muutub . hoolin oma mehest väga ja läheksin hulluks , kui temaga peaks midagi halba juhtuma . aga ka tema minu , minu vastu viimasel ajal külmemaks muutunud . algusest peale ta tegelikult minu nimel väga pingutanud ei ole . saan näiteks Lilli aasta seal juhul kahel korral ka esimesele kohtingule , tuli ta välja veninud dressides . ta on väga tuim , probleemidest ei räägi ja puudub tal ka konkreetsus kui olen näiteks tüli käigus öelnud , et lähen minema tema juurest , siis on ta lihtsalt vaikinud , lihtsalt null sõna . tunnen ennast vaimselt üksikuna ja mitte väga õnnelikuna . kogu see olukord tekitab minus meeletut ärevust . mida te sellest arvate ja mida teie sellises olukorras teeksite ? veits meenutus nagu minu olukorda , mitte päriselt . saad sa aru , mul meenutas ka minu ühte olukorda ühest, no, mitte, ühest ja, korrast . jah , et selles suhtes mitte nagu päris , päris sama , aga nagu noh , kui see ongi noh see on jällegi see bare minimum mm . -hmm. nagu kui me , kui sa oled , kui mees on sinust huvitatud ja ta tahab , siis ta teeb ükskõik sinu , või no ma nagu näen seda , et kui inimesed , kui ma kellegil väga meeldib ja hullult üritab mind sebida , siis ta ju , ma ei tea , on kogu aeg kasvõi mu teab , mis , teeb ükskõik , mis ma tahan või noh , et sa saad aru , mehed on selles mõttes lihtsad mm , -hmm. kui nad no, tahavad sind sa saad sellest aru , kui sa pead hakkama leiutama ja mõtlema , miks ma ise , miks ma ise ennast ei kuula <laughs> , sest et ma olen mitu nädalat olnud samas olukorras ja nagu ma ülihea nõud annan sinna , aga tegelikult noh , minul on ka see näiteks , et ma mõtlen ju , et need väiksed asjad hästi suureks endale mm , -hmm. et aga tegelikult kui see ikkagi meeldib , siis ta näitab sulle seda väga selgelt ja sa ei pea hakkama leiutama oma peas , et et ta , et okei okay, , ta pole mulle kolm päeva kirjutanud . no kuule , see on red flag , see on red flag , kui mees sulle kolm päeva ei kirjuta , sest vaata , nagu sa ütled , mehed on väga lihtsad mm . -hmm naised tegelikult ka , aga ma arvan , naistel on rohkem nagu seda , et no näiteks sina ilmselt ka ei kirjutanud talle siis mitu päeva , onju yeah. . aga see ongi on sellepärast , et you are playing games yeah. . aga mehed , noh , come on . kui ta, ta ei ta kirjutu, sest... kui ta kirjuta , siis tal on muud teha ja tal yeah. on nagu suht pohhui , vaata . mis on nõme , sest et sa oled the best woman in the world . nii et järelikult ta on lihtsalt ja ala arenenud . mind ajab närvi lihtsalt see , et kõikide , kõikide kuttidega , kes mul on olnud , on alati olnud selline , no mitte kõikidega , aga mingite inimestega , et kui mul on nag siis näiteks ta ei hinda mind selles hetkes , kui ma olen ta meie jaoks olemas ja ma olen mingi davai , proovime , siis ta on alati mingi ma ei tea , ma ei taha suhet või mis iganes . ja siis , kui ma olen juba edasi liikunud , siis nad on mingid , kuule , et sa olid ikka parim . näiteks see kutt , kes mul enne Siimu oli , Lüsiin , see kutt , kes mul enne Siimu oli , oli selline , et ta käitus minuga nagu reaalse prügiga ja ma kannatasin seda mingi aasta-poolteist . Full prügi olin tema jaoks ja siis , kui ma olin mingi , sa endast üle liikusin edasi , ma olin kuus kuud rase , kui ta hakkas , kirjutas mulle , kuule , et ma siin ikka mõtlesin , et sa nagu anna andeks , et sa olid mu jaoks nii olemas , sa tegid mu jaoks kõike , ma ei osanud sind hinnata ja nüüd nagu äh, ma saan sellest aru , ma olen mingi , nüüd kui ma olen ammu edasi liikunud , ma olen full pregnant onju uues suhtes , et sa oled mingi anumigatsene , see on nii , nii paljude tüüpidega olnud , et nad ei oska mind hinnata , hinnata siis kui ma olen , et mehed on nagu . aga tead , ma arvan , et see ongi niimoodi , et tegelikult see kõik taandub ikkagi sellele , et , et inimesed ei olnud tol hetkel väga huvitatud ja siis neil tekib elus nüüd mingi auk , kus nad mm -hmm. leiavad mingid teised tšikid , kes võib-olla tõesti panustavad vähem ja siis nad ongi mingi vau , vau , millest ma ilma ei jää . No et ma arvan , et tegelikult see ei ole ainult meestel nii aga ma arvan , kõik need asjad on lõpuks see , et see ei olegi meant to be onju mm. . aga noh , mehed on lollid , vabandust kõikide mees-kuulajate-vaatajate ees , teie olete need ainukesed normaalsed , aga kõik ülejäänud mehed mõttetud piece of shit'id . aga tulles selle kirja juurde tagasi , vaata ta räägib , et see mees on nagu lotovõit onju , aga samas mulle tundub , et issand see on reaalselt täpselt see teema , ma ei tea miks ma täna autoga sõites mõtlesin selle peale et lotovõitja , sa tood välja mingid asjad , ei joo , ei suitseta , sportlik , vaikne , tasakaalukas , et need on asjad , mis , mis sulle meeldivad mehe juures ja sa tood need välja , nagu see oleks noh , lotovõit onju . aga samas ta on algusest peale näidanud sulle asju , mis sulle tegelikult ei meeldi . noh , et ta mingi musimärke saadab oma eksidele ja , ja, ja ei too sulle lilli , mis tundub mulle , et see on sulle oluline , käib date idel suga nagu mingi kaltsakas onju ja siis ma mõistsin , et ma olen ise sedasama asja teinud , et ma olen otsinud mingitest eelnevatest suhetest mingisugused väiksed asjad , mis on mulle olulised , seda näiteks tehakse ja ma jään nagu nende najale , kuigi ma näen kohe ära , et tegelikult on mingid puudujäägid , mis mind häirivad . aga ta alguses on kuidagi nii lihtne seda . noh , vahet ei ole , ta ei tea mind veel nii palju mm , -hmm. aga siis läheb aeg edasi ja siis sa ütled ja ikka need muutused ei toimu ja siis tekibki see , et aga tegelikult on ju nii nice onju et kuidas ma nüüd nõuan või ma ei tea mm , -hmm. ma arvan , et inimesed tegelikult ise panevad ennast sinna sitta seisu , et sa lepid mingi asjaga , millega sa tegelikult ei peaks leppima ja siis pärast ohid , et oo ma ei tea , kuidas ma siin pasas olen onju . tegelikult ise ronisid nägu naerul sinna pasahunnikusse ja olid väga rahul ka veel onju . et jah , aga siis pole ka ime , et kui keegi sulle natuke tähelepanu pakub , et sa jõuad siis kuskile nagu sa ütled , et oled juba suudel , suudelnudki onju aga minu meelest see on kõige haigem , et kui sa oled kellegagi , kellegi eest huvitatud ja ilmselt ma saan aru , et see teine tüüp on siis ka sinust huvitatud , kui te juba suudelnud olete mm , -hmm. siis see ajaperiood , kus sa ei ole isegi maganud selle vennaga , siis see pinge on nii Aa, räige , lihtsalt sexual see tension. sexual tension on nii hull , et täiesti vabalt võib olla , et tegelikult selle kutiga sul ei tulegi mitte midagi mitte kunagi , aga kuna sa oled, lihtsalt , sa oled nussimata vabandust väljenduse eest , sa tahaksid nii... seda nii väga ja siis see summutab veel rohkem neid asju , miks sa ei peaks seda tegema . nii et minu , minu point on see , et ära maga temaga või mine oma mehest lahku ja siis maga temaga ja siis sa aru , et on täielik töll , ma arvan . ja siis on... sa hakkad oma meest taga jagatsema . kas ta hakkab , kuule mõttetu Jorski kaks korda aastas toob lilli , halloo . seda küll jah et mees ikkagi peaks seda vaasi , lillevaasi täis . tead , ma tean , et on naisi , keda see väga ei huvita . mind ei huvita , aga samas tore on , kui toob vant . lilled ei huvita, huvita. , selles mõttes , et kui sa tõid mulle , kui ma sinu eest paranesin , ma olin väga õnnelik . ma mõtlesin nagu, , et mind ei huvita . aga , aga ma ei ole nagu , ma ei ole kunagi vaadanud meest võib-olla selle järgi , et kas ta mulle hullult lilli toob , vaid mul on pigem see , et et kas ta , kui ta pigem viib mind kuskile ja tahab minuga nagu mingit deiti teha , et kui ta ei tule lilledega , et mul on pigem see , et kui me veedame koos aega , mulle meeldivad hästi väiksed asjad nagu lõlustingid . bare mingis. minimum , vaene Kristina tahab ainult bare minimumit . täiesti lõbus . Sorry , ma olen , ma ei ole järgmine episood ka parem , aga ma olen ülejärgmine episood oh . kui armas , kallikene , sa peaksid tahtma omalt... rohkem kui bareminimumi , ta võikski sind ära viia . ära vaata ära räägi . appi , kuhu ma sind viia võiks ? palun keegi saatke Kristinale lilli . ei , see , ma ei taha lilli . ära nuta , täiesti pirtsis . issand jumal . It's fine , it's fine . tähendab lihtsalt... ei , appi , ma toon ise lilli sulle . ei , ei , mul on fine , ma ei taha lilli ka , ma ei taha midagi . Sur... <laughs> ja, ma tahan üksinda suruda . ma juba lülitasin , et ma ütlesin terve tee , et ma ei tohi podcast'is nutta , it's fine . ma loodan jumala eest , et ta ei vaata seda podcast'it . me võime öelda , et see on reklaamitrikk <laughs> . meil on, on reklaam... <laughs> klikke vaja , meid ei vaadata üldse , me Kristinale panime küll ju haped silma . Oh my god , nii lähme edasi . mul on hape sil- oh my god ! Stupid boys , ma ei Kul... , ma ei taha , et mitte ükski kutt ei tohi mulle kirjutada enam mitte ühte asja ka . ei valeta selle kohta , et meie podcast'is on naerja no, pisarad <laughs> . täpselt , nüüd tulid pisarad ära . tähendab fake pisarad . No ei oska kuskilt alustada , hale naljakas koguperefilm ütleks selle loo kohta , aga see selleks . minu pikaaegne Peika , kellega elasime koos ja seks oli noh , selline harju keskmine , mida muud eesti meestelt loota . aga kuna mina tahan voodis ikka kõike ja täiega , siis ostsin omale vibraatori . kasutasin siis seda oma vabadel päevadel , kui mees tööl oli . teadsin seda , et talle see kindlasti ei meeldiks ja õnnelik ta selle üle ei oleks peitsin siis seda oma riidekapis kastis , kus oli muu selline pudipadi , mida nii tihti ei kasuta . kui ühel päeval , kui mina tegin süüa , siis temal oli sealt midagi vaja kastist ja siis üks hetk , kui ma kuulen , ta kõva häälega äh, hüüab , mis asi see on , läksin siis mina magamistuppa ja mis ma näen , tema vihase näoga ja vibraator voodi peal <laughs> . ei osanud kuidagi käituda , kuid küsisin siiski , kas leidsid selle , mis vajasid . nii awkward olukord oli tema võttis siis mingi nartsujupiga selle vibraator kätte , et küsis , mis see on <laughs> . nartsujupiga , see kõlab nagu see oleks mingi sitana naal tapp või midagi , miks ta seda nartsujuppi vajab <laughs> . tema võttis siis ütlesin , et kasutan seda , kuna temast jääb puudu , okei okay. . võib ära alustada sellega . ära alustada sellega , jah . probleem sai siis lahendatud ja asi lõppes sealsamas koos nende kahega , mees ja vibraator . järgmine päev ärkan üles ja lähen kööki vaatama , aga mees istub , vibraator laua peal , vaimatu , vaimatu . jälle eelmise päeva teema tõusis esile . rääkisin sellest , mis ma tundsin . ta vastas nii , kui minust ei piisa , siis ma kolin minema ja seda sa ka ei kasuta võttis siis vibraatoriga , märkis oma kodinad ja läks oma rada . nüüd olen juba üks aasta kuival istunud ja tunnen , et näppudest on vähe ja mehi ei taha , mehi ei taha . mis ta selle vibraatoriga tegi , seda ma ei tea , äkki meeste õlleõhtud või midagi . Teile palju edu , edu ja loodan , et teil selliseid olukordi ette ei tule no selles suhtes , et mul õnneks ei ole sellist olukorda olnud , et , et kui ma tahan nagu vibraatorit kasutada sekstöö ajal , siis mees on nagu mingi ei , sa pead valima , kas mina või tema <gülmets> . kolin välja muidu nagu veits oh, dramaatiline . kõige õigem , miks ta selle vibraatori kasutab ? esiteks aitäh selle kirja eest , sest et ma ei taha enam nutta . sest reaalselt , nagu see tõstis mu tuju nii palju . Ma... <gülmets> sest et see on , kui võtad ette , et see tõstab , lähed . Kök ja siis see mees on seal laua taga selle vibraatoriga ja on nagu mingi , sa pead valima , aga kas ta siis ütleski , et ma valin vibraatorit ja siis mees ütles , et ei , mul ei sobi . Ka <laughs> ma ka ei saa aru , kui sa valima pidid , ta oleks võinud vibra vähemalt omale saada . ta oleks võinud öelda , et okei okay, , ma valin sinu ja siis paremasse kohta ära peita . või siis ma ei saa selle eest aru , et okei okay, , et see mees võttis selle vibraatori kaasa , aga mis ta nüüd teeb , et noh ma mõtleks , et okei okay, , et mingi rott vaata , et tahab uue naisega kasutada , et ise ei, ei raatsi osta , aga kui ta vihkab nii väga seda vibraatorit , siis mis ta siis pani prügikasti kas, . ja ta oli mingi , et sa ära kõduneks <laughs> . et sa läheksid . sina ländpilli. minu suhte rikkusidki ja nüüd sa kõdune sealt prügikastist . ei no võib-olla läks uurima , et mis imevidi on , mis mu suhte siis ära rikkus ja ma ei tea <laughs> . ma kujutan ette , kuidas see mees istus seal köögilaua taga , pisar palgel , vaatas seda vibraatorit no ma ei saa sellest aru , me vist eelmises episoodis ka rääkisime sellest , et mis värk meestel on selle vibraatoriga , aga samas ma hakkasin mõtlema , et mõtle , kui sa seksid oma mehe käest ja võtab meil see , mis on need taskutuss või mis tõmbab ta selle aukalli , siis ma vahepeal sutsaks siia sisse , see oleks ka weird , aga samas teine asi . ma ei tea , sest et see ei anna ju kaasa mitte millegile , et nagu ma saan aru , et mul ei oleks tussi, tussi. ? <laughs> ei no selles suhtes , et mina olen oma ekspartneril isegi kinkinud tasku tussi , üks elektroonilise , ma olen mingi pane hullu , vaata , sest et mul oli ka vahepeal see , et ma ei tea , ma ei viitsinud seksida . kas küs... see oli ka ulakast kaunit ? sest minu meelest Kardo sai ka selle , aga ta mahtus sinna sisse <laughs> . <Ja. laughs> ja , ja seesama ma kinkisingi . aga ma arvan , et ma ei tea . okei okay, , ma võin ajada savi , Siim ära heida , ma kinkisin Siimule , et kui ta nagu Rootsis on , vaata , et no ma ei näe mitu nädalat , ma olin mingi , ma olen , ma räägin , ma olen nii hea naine , keda nagu , keda , keda armastada , et ma reaalselt olin nagu see , et sa oled neli nädalat eemal , et sa ei peaks oma kätt kulutama , kallis , ma ostsin sulle elektroonilise taskutussu . ma ei tea palju ja, ta seda kasutas . Pair minimumi . Pair minimumi , et selles suhtes et... . täiesti päris , mehed , võtke ritta , sinu naine , kes kingib sulle tasku tussi vastu , tahab ainult seda , et sa oled . kõige haigem on see , et vaata , ma olen rääkinud podcast'is , ka sinu podcast'is , et , et mul olid tindrist natuke kolm inimest , kellega ma rääkima jäin mm . -hmm aga tegelikult mind ei koti need teised kaks , mind kotis ainult see üks , see üks ja niimoodi , et need teised kaks ma kasutasin distraction , sorry , ma olen ise nüüd väärtus , aga lihtsalt , et ega mul ei ole nendega midagi tõsist ka , vaid ma lihtsalt rääkisin nagu juttu , et , et ma nagu ei oleks liiga saikar seal ühe peale , aga näe , ikka olin saikar . Tea. no, no tead , ma arvan , et see on tegelikult suht joppamise asi . sellepärast et ähm ma no, pean ka võtma selle rahva raamatu top kakskümmend lahti , vaatama mingi hea raamatu , tegema stuurijad oh, , näen hea raamat ja siis äkki see autor tuleb , armub minusse ära . ma ei , jah , mul juhtus nii , aga ma , ma tõesti , ma, ma olen... tegelikult olin valmis terve podcasti rääkima uuesti , kui armunud ma olen , aga ma võtan need sõnad tagasi , ma olen täiesti vait . Kristina , I am here for you , men ja. are shit ja nii on . Sorry , ma lihtsalt see on nagu , et ma , ma ei taha sinu sellist armunud faasi nagu maha tõmmata enda . ei , ei jumala eest , ära üldse muretse , ma <laughs> , you cannot bring me <laughs> <No, laughs> the . ma olen vähemalt selline , ma elan sulle kaasa , tegelikult ma elan sulle täiega kaasa ja mul on väga hea meel , lihtsalt ongi nagu see , et äh... ma lihtsalt loodan , et minul juhtub ka kunagi see , et mitte , et mul ei oleks mehi , kes ei käituks minuga hästi , kes tahaks mulle kõike pakkuda , aga mul vist on see , et mulle ei meeldi keegi vastu . ja nüüd , kui mulle see üks inimene meeldis vastu , siis tema ei paku mulle seda , mida kõik teised on õudnud pakkuma . täiesti , aga sihukeseid asju juhtub selles suhtes , et . sellepärast ma ütlengi , et ma lähen Siimu juurde tagasi . aga sa ei lähe , Kristina , sa ei lähe Siimu juurde tagasi . lõpeta ära see ei ole , see ei ole normaalne . ma vaatan , mis nüüd turul toimub ja mida ma teen siis . Kristina , kas sa arvad , et ma ei mõelnud nii ? suren Joosepiga sa... <laughs> sulastetoas . kas sa arvad , et <laughs> ma ei mõelnud nii ? <laughs> Kristina , võib-olla söövad kassid su näo ära , aga see ei tähenda , et sa pead üksi surema , võib-olla on mees su kõrval , kes lamab parasjagu su oksaloigus mm . -hmm. You never know , sest et päriselt I feel it , ma olin ise sama koha peal ju , kui ma olin vallaline ja ma vaatasin , mis seal turul toimub . Postkasti kirjutavad mingi kuradi ühe hambaga vennad ja mingi no, hei kirjutus, girl hei . Kristjan Uibo <laughs> . Nad ongi ühe hambaga vennad . Kristjan Uibo , kas see on minu latt või ? kas see on Tiktoki laiver , kas see on minu latt või oh, ? palun ei . mis see Alksi taksik <laughs> ? kas need on minu , kas see on see , mida ma ? olen väärt või ? ei ole . aga ei , ma lähengi , lähen sinu muhi koju , teen temaga laivi ja joo, ei, oh mõtla, lihtne elu, lihtne joon no. hommikust õhtuni . ma lähengi Uus-Kaja , ei koti . mõtle , kui lihtne elu lihtsalt , olen seal , joon hommikust õhtuni , saadan kelan vahepeal raha . me kerjame laivis ju , no ikkagi raha on laialt . okei okay, , ärme räägi minust , ma kõikidel juba , ma arvan , nad kassivad juba <laughs> . Sorry , lähme edasi . ei kassi keegi , ma arvan , et kõik meie podcast'i kuulajad suudavad sinuga relate ida mm . -hmm. Eh, andke andeks . ei , me ei anna andeks mitte ainult , vaid eh, ma tean , et te suudate seda saada , me Kristinile suured palavad soovid <laughs> , õnnesoovid <laughs> . et usu mind , kõik inimesed vallalisena on at one point tundnud seda , et terve see teering pool on piece of shit onju ja, mm -hmm. ja ma ei leia kunagi sellist inimest , nagu ma tahan mm . -hmm aga tead , mõnikord joppab , nii et oota natuke pea vastu ja okay. , ja saame hakkama ja kui ei , siis alati ma ütlen , sa võid mu magamistoas surra . teeme nii , aga lähme siis siia kirja juurde veel korra tagasi , et ühesõnaga , kui mees on nii ebakindel , et ta tõmbab vibraatoriga minema <laughs> , no siis your win ja tegelikult on aeg uueks vibraatoriks , et anna nendele näppudele pausi ja ma juba tean , et ma annan sulle selle , selle kohe . ja kui sama. ma ei hakka isegi lolli mängima , sest et see oli nii hea kiri . ma mõtlesin sa täpselt sa sama sa tõ, asja . sa tõid mu depressioonist välja ja ma olin juba see , et ma mõtlen , mul on tegelikult see , et kui ma pisar juba lahti saan , ma suht ei jäägi , nagu ma , kui ma nutma hakkan , siis ma, nut ma nutan . ma räägin , ma sõitsin kaks tundi Tartust ja mul kukkusin terve tee ja ma mõtlesin nüüd , kui palju mu pisar lahti sai , et ma nüüd nutan edasi , aga siis ma lugesin seda kirja ja kõik mu depressioon on kuule karp välja ja anna mulle ka midagi ja vaatame , mis siin sees peidab ennast . et äh, ulakast kaunitööri kodulehelt saate seda osta ka ja äh, mis see oli , sooduskood oli salajutud . salajutud ja elu lõpuni on kümme prossa , ma peaks ikka kirjutama , et kuna ma olen ka siin nüüd just mahajäetud okay, mõttetu on... luud , siis ma tahaks ka endale kalendrit . siin tula. on love vouchers okay. . ehk siis see on mingi . see on love box . mis sul seal sees on e ? kuule , see ei ole isegi . Mingi... see on jala mingi see . jalgade kinnisidumiseks yeah. . okei okay, , see on paaridele vist , et saad kinkida , et umbes , et . nojah , mingi mehele või naisele onju , aga samas ma arvan , et siin on palju asju , mida saad üksi ka kasutada . muidugi see kupongiraamatut oleks suhteliselt kurb endale kuuse alla panna yeah. . Full body massage by who ? by yourself <laughs> . ma vaatan siin neid suure oh, , see on natuke raske . kuule , see ei ole üldse nagu siuke oh, robustne . näita . see on massager uu uh -uh. , ups , ma tean kattida . näe , selline . vibreerib või uh -uh. ? <laughs> Kristina oh, . Okay. kuulake , siin , oota , siin on . paned mikri vastu , issand , nad on nii lugusid . siin on , siin on ikka nagu oh, , siin on erinevad need ka . sellega sa unustad kõik <laughs> , kõik mehed ma arvan , et sa unustad selle vana vibraatoriga , ühesõnaga siin on päris ägedat kraami , nii et ma arvan , et me jagame lõpus auhindu , aga , aga kuna aga, sa tegid no, mu tuju nii hea . ütleme kohe ära , sina said selle . saad selle . kalendrike . sina no, oled järgmise kirja juurde ah, . no eks ma lähen siis äh, . Nonii . hei naised , panen kirja oma veidra seiga ajast , mis ulatub umbes kaheteist pluss aasta tagusesse aega . olin napilt täisealine ning töötasin vanalinna ühes baaris tervitused Kristinale , kes mu mäletamist mööda ka sel ajal vanalinnas töötas . igal ajal , igatahes olin tolleaegses öömelus ringi turvamas , oli ööises , ma ei oska ka enam , ma olen nii sabinas . ühesõnaga , seal oli mingi G4S kutt , kes oli piltilus . ta oli mõnda aega isegi modell olnud , seega nagu päriselt ka Ryan Gosling ilus kutt . mõned korrad , kui olin ise vabal õhtul pidutsemas , jooksime linnas kokku ning kui ta oli parasjagu tööpostil , viis ta mind lausa autoga koju ütles , et nii on turvalisem ja muidugi tundus see mulle armas ning hoolitsev . üleüldse oli ta lahke ning tundus minust väga huvitatud olemas , olevat . ükskord kutsus ta mind enda juurde teidile , ühikasse . muidugi olin nõus , kes sellise kena välimusega ja hoolitseva mehele ei ütleks . tema ühikatuppa jõudes ja seal olles sain aru , miks selline mees veel vallaline on . ütlen kohe ära , ma temaga voodisse ei jõudnud , õnneks . kui muidu huvituvad mehed , no autodest , investeerimisest või muust säärasest , siis ainuke teema , mille eest härra Kosling huvitatud oli , oli tupeseen <laughs> . mis asja ? tal oli ka väga suur reaalselt sain mingi kahetunnise loengu , kuidas isegi feeriga nõude pesemine naistel tupeseent tekitab ning dušikeelide kasutamist ei tohtinud selle mehe juuresolekul isegi mainida . Pole vist siinkohal vaja tõdeda , et teist kohtingut ei tulnud ning edaspidi üritasin härra tupeseent igatpidi vältida veidi peale seda ebaõnnestunud kohtingut leidsin oma armastuse , kellega olen tänaseks üksteist aastat koos olnud ning abielus ja vahva poisikluti vanemad . nagu what , tupeseen , millest on üldse rääkida kaks tundi tupeseenest ? no esiteks , number üks , tervitused ka vanalinnas oli väga tore töötada . mina olen ka vanalinnas töötanud , et te teadsite . Raekoja platsil töötad sina , aga need tervitused sulle ka siis , aga ja kusjuures jah , kus , kui ma kui ma õigesti mäletan , siis mina tegelikult töötasin ka kaksteist aastat tagasi samal ajal veel vanalinnas ja ma isegi võib-olla tean , kellest ta te räägib . tegelikult või ? no vaata seal vanalinnas tiirutavad suht- , noh samad need G4S-i tüübid olid ja , ja meil oli ka ikkagi see häirenupp , eks , siis kui sa vajutasid , siis see , see , kes tõi sealt turvas vanalinnast , tahtis üks auto , lendas sekundiga sinna , onju . ehk siis , ma mäletan , seal oli üks hästi kena niuke blond tüüp , kui ta räägib sellest , aga jah no ütleme niimoodi , et see on nii hea , et sa said esimesel teidil kohe aru , et ta on mingi kriiper . no tead , mulle tundub , et siin on kaks varianti , et kas ta oli full kriiper , mingi lambist huvitus tupeseenest , which is weird . või ta tegi nalja või ta ka ol... või ta . või ta üritas olla nagu funny, funny ja siis , aga lihtsalt nagu see oli awkward'i , siis ta võib-olla ei osanud enam lõpetada , et see ei ole enam . no ma ei tea , või siis tal on mingi massive trauma alt tupeseenega võib-olla , et tal äkki tal partneril oli ja see hais oli tappemine . tuppeseene , sa , sul peab ikka next level tuppeseene olema , kui sa haisama hakkad , sa võiksid enne sellega võib-olla tegeleda , ma arvan . no mina ei tea , mis neil oli , aga <laughs> mina ei tea , mis tuppeseened neil seal olid okay, , aga ja ütleme niimoodi , et äh, mina vaata kõige aegmusega , kui ta istub , istub kaks tundi teidil ja siis peab kuulama tuppeseene loengut , et nagu ma tahaks öelda , et ma olen selline inimene , kes on nagu mingi kuule halloo , ma lähen minema . ma ei läheks , ma, ma lihtsalt istuks ja kuuleks . ma tean , et ma istuks ja kuuleks , oleks appi , kuna see lõpeb , sest et veits on nagu see , et ma ei taha ebaviisakas olla . no obviously ma ei tahaks ka ebaviisakas olla , aga Näkida, tea, aga vaata niimoodi tagantjärgi kraaksuda on hea ja ma arvan , et ma ütleksingi , et ma arvan , et sul on mingi issue sellega . muuseas , kas sa oled teadlik sellest faktist , et äh, naise keha pidi ära tabama , kui sa ei sobi mingi inimesega , mingi mehega ja, kokku ja. ja siis sul tekivad põiepõletikud , tupeseened , mingid asjad . ja hästi tihti vaata . ma ütlen ausalt , mul on endal olnud seda . et sa olid mingi mehega ja. koos kogu... ja sul Absolu... no, olid kogu aeg . Lesbianestega sünnib nii palju , ma ei usu , et see karda oli , sest muidu oleks juba vagina otsast ära kukkunud , sest et sa olid teinud ta nii pikalt koos ja keda me ikka vihkame ikka seda kiilakat . noh , ikka seda kiilakat . aga ei , selles suhtes head , aga tegelikult vaata , ma räägin , naised on nii võimsad , et su yeah. keha ütleb keha ära , et tõmba eemale . aga sa oled mingi ei. I know the real him <laughs> . <laughs> ei , ma suudan teda parandada <laughs> . oh, oh my god . hoige . no ja noh , mis seal ikka . edu <laughs> . edu . loe siis järgmine kiri . loen . kohe ? täna või mm. ? julge midagi öelda , Kristina hakkab nutma jälle . jaa , oh my god , see on nii hea kiri no. . see on meile . nii hey, . soovin jääda anonüümseks , no muidugi . alguses ütlen , et teie podcast'iga magama jääda ei saa , sest kogu aeg lihtsalt tahate naerma . Teie jutt on nii lahe , halva tuju rav- äh, , teie jutt on nii lahe ja halva tuju ravim lihtsalt . siin teile üks tore lugu elluilmuvast sõbrantsist . see juhtus pea aasta tagasi , kui mu ellu tuli üks sõbranna , jutumärkides sõbranna . kõik oli ilus ja tore , käisime igal pool koos , siis hakkas no nii hakkab pihta . alguses ikka arvasin , et see on normaalne , sest kes arvaks sellest midagi , et oli üks õhtu , kui ta tahtis diivan asemel magada minu kõrval . oi , meil on ka seda etipult. meil on ka seda juhtunud , sest alguses ma magasin laste toas , vahepeal ma magasin sinu toas onju . ja siis mõtlesin , et okei okay, , mis siis sellest onju no , me ka oleme kõrvuti maganud onju mm -hmm. . sel öösel võttis ta mu kaisu . no seda meil vist juhtunud ei ole me oleme väga lähestikku , ma me olen kass ikka . jah , vist päris niimoodi , et nagu kätt ümber ei pane . vist ei ole nii . aga ma eemaldusin , see hakkas aina korduma ja korduma , kuniks oli see üks õhtu , kui ma võtt- , võttis ta mind ta- , võttis ta mind taas kassu , ma hakkasin eemalduma ja siis ta lausus , kas ei tahaks minuga proovida midagi põnevat ? seda meil ka pole olnud , et sa pole , et Mallu , kas täna proovime midagi põnevat ? samas vaata , me oleme , me oleme näpsu mutisse . Sorry, ma räägin nii labaselt , ma ei saa . me oleme mõlemad ju siuksed people pleaser'id , et kui M. Kumbsed ütleks , siis öelda mingi , no okei okay. <laughs> , ma... näita mulle seda põnevust . pisar siis näpp summutis , näpp summutis , nii põnev . küsisin seejärel , et mida ta ütles uh, . S mida ta , küsisin seejärel , mida ja ta ütles , et sedasama aeg ta käed hakkasid mu argi vahele liikuma oh. , hüppasin püsti ja küsisin , mida sa teed , ta vastas , ma arvasin , et me oleme midagi enamat , ma ei kujuta ette aga milles ta seda järeldas ? kui sel ööl magasin ma diivanil ja hommikul rääkisin temaga taas . ta hakkas rääkima , kuidas ta mind armastab romantilises mõttes ja kuidas ta tahaks minuga kõike teha ja ma ehmusin . ütlesin palun mine minema ja peale seda pole enam suhend . võibolla oleks olukord saanud hea lahenduse , kuid minul oli väga hirmus , kuna ma ei vaata üldse naiste poole . no ma arvan , et see su sõbranna tegi selles suhtes nagu pea , et loomulikult äh, inimeste tundeid sundida ei saa , onju , aga kui sulle keegi ikkagi meeldib , siis sa ei lähe esimese asjana talle nagu füüsiliselt liginema , et võiks ikkagi enne natuke läbi rääkida , eriti kui sa tead , et su sõbranna ei vaata naisi . et ma tooks isegi siukse võrdluse , et kui sa mingi kutiga satuksid ühte voodisse magama , ma ei tea , mis olukorras onju . ja isegi kui ta sulle võib-olla natukene meeldiks , siis kui ta sulle hakkab mingi läbiune kätt masinasse ajama , siis ja. võib-olla see on kohe ju gross . et see sõbranna oleks võinud . kui majas ma nagu... kiimas ei ole ? Kristi . ma ei tea , ma lihtsalt mu aju on niigi surnud hetkel , aga tegelikult on ikkagi see , et kui keegi , ükskõik , kas see on mees või naine , tubleb seal lambist ja ütleb , et prooviks miskit põnevat . see on nii cringe , see on cringe , et nagu miks sa ütled mingit sellist rõvedust . seda enam , kui ta väitis , et ta on armunud , siis ja sa oled veel naisterahvas , naised oskavad ju rääkida . jumala eest , ütle ilusti , siis ma saan kohe nagu , nagu mees . täpsust , käsi masinasse , näita midagi põnevat . ei ma saan aru , kui mees teeks , aga naine , sina ju peaks oskama paremini . pakun pakkumist peale . eks me nii jube meie küll mingit daamid pole ja me ei, ei, ei saa , et käsi summutisse . aga, aga noh no, , selles suhtes , et vähemalt nagu said lahti , aga eks see hirmus võib-olla , et , et see on ikkagi niisugune veits ja vaip vaip , et noh aga no mina arvan ka seda , et ega ta ju siis nagu nii head sõbrannad ei olnud ka , sest et nagu ma ei kujuta ette küll , et meil Kristinaga siuke asi juhtuks , ma ei tea , mis kuradi puupiiritust me joonud yeah, peame olema . aga kujutad ette , et üks mees tuleb , ütleb , et joon teeme mingi põnevat , aga teine mingi ei taha vaata , läheb diivanile ja siis kunagi ei suhtle enam . ma naeraks terve elu selle olukorra üle nagu for real . Te teete Q and A-d , miks te Kristinaga ei suhtle enam ? no veel well, , ta üritas mulle kätt summutisse lükata ja ma ei tahtnud ja siis jah , ja, aga ei , isegi , ma ütlen sulle ausalt , kui sa isegi paneksid mulle läbiune käemasinasse , ma annaksin sulle kohe andeks . nagu as we see , samal ajal <laughs> . As we speak , see oleks mingi I forgive you <laughs> . <laughs> ma andestan iseendale . ma, ma , ma armastan neid inimesi , kes iseendale andestavad . kes ei armasta . täpselt . hei , kuulasin just viimast episoodi ja mõtlesin ka mõned nii-öelda red flag'id ära mainida , millest enamuse vastu eksinud olen . ja nagu Mallukas ütles , ega alati usud inimesest ju head , siis ega minagi pole osanud silmi lahti teha enne kui liiga hilja , aga tulevikus siis targem . esiteks ma korraks segan vahele , te võite mulle lihtsalt mallu öelda . Mallukas . Mallukas . Mallukas . nii järgneb loetelu , tegemist ei ole ühe sama tüübiga , vaid on näited elust enesest , mis on minul juhtunud . ma loen siis need näited ette ja kommenteerime igaühte kohe okay. . Äh. kui liiga vara armastust avaldatakse , kogu aeg kirjutatakse <laughs> Messengeris , helistate ja saate kokku kuid siis näiteks paari nädala pärast ei tunta enam üldse huvi , ei kirjuta , ei helista , kokku ei taha saada , oled nagu tühi koht . okei okay, , see on tõesti red flag yeah, . Aga, aga see , kui kiiresti armastust avaldatakse . no kuule <laughs> , see nüüd küll mingi red flag ei ole no... selles mõttes , et taval- , tavaliselt öeldakse , et nartsis siis hakkad kohe laua pumpima ja armastu avaldama , et siis sind hukkida ja siis , et sa ei läheks ära , aga minule võib armastust avaldada nii juttu kui te tahate . ja <GO> kui sa , kui sa vaatad mu situatsioonis , siis ma ootan . ma olen nii halem , ma ei saa . Kristjan , ära muretse maailmas . Okay, tegelikult see. on see , et jah , et, et , et nagu veits peab natuke ikka vaata , ongi see , et kui te olete hästi palju suhelda , siis tunned , et okei okay, , aega koos veetnud ja kui see aeg , mida te veedate on näiteks kuu aja jooksul , kahe kuu jooksul , hästi palju ja sa tunnedki , et oh my god , I love this person , siis ütle talle , aga kui ta ära kaob , siis it's your person . tead , ma okay. siinkohal räägingi selle loo oma sellest eelmisest peikast onju et äh, keegi heitis mulle just kuskil Instagramis ette , et omegaad , et sa alles nagu , kui sa olid selle eelmise põikaga koos , et siis sa väitsid ka , et sa oled nii happy onju ja, ja nüüd räägid umbes sama juttu . et we don't believe you ja esiteks I don't care if you believe me or not onju . aga , <laughs> aga ma mõtlesin välja , et vaata selles eelmises suhtes nagu alguses vaata , ma olen ise hästi sihuke inimene , et äh, ma lähen kohe all in ja ma olen valmis hästi palju endast pakkuma ja ma olen hästi palju valmis nagu tegema selle yeah. jaoks , et nagu kõigil oleks hea ja kõigil yeah. oleks tore ja ma arvan , et see oligi umbes mingi äkki me olime mingi üle kuu , poolteist kuud olime äkki koos olnud mm -hmm. ja mulle tunduski , et kõik on nagu selles suhtes fine , sest et kui me olime koos , siis mina ise olen , ma olen hästi siuke touchy feeling mm -hmm. siuke nagu onju , et mulle tundus , et kõik on fine , aga siis ühel hetkel ma hakkasin märkama , et kui mina seda ei tee , siis tema tegelikult ka ei tee , ma nagu ise tegelikult panustan siia üheksakümmend protsenti aga tema tegelikult mitte , ma olin ja. lihtsalt nii kaua rahul , kuni ma seda teadvustasin endale . aga enne kui ma seda teadvustasin , siis ma ju tegin selle kohutava saatusliku vea , et ma ükskord täis peaga ütlesin talle , et ma arvan , et ma armastan teda mm . -hmm. ja siis ta oli mingi viis tundi , okei okay, , viis tundi , ta oli ülipikalt võetud , ta oli mingi äh, mina võib-olla ka . ja peale seda meil läkski ju kõik lappesse mm , -hmm. sest yeah. et vaata , ma hirmutasin teda sellega ära . ja ma ütlen tegelikult täiesti ausalt , et ma . Äh, arvasingi tol hetkel , et I do vaata , sest et nagu tol hetkel kõik oli hästi ja I felt good ja , ja ma olen alati nagu mõelnud seda no, . ta oli enam-vähem norm vend ja sa mõtlesidki , et okei okay, this is , this is great noh . ja , ja mul ongi nagu see tunne , et kui ma ütlen kellelegi , et oo oh, ma armastan sind onju , siis ma saan aru , et väga paljud mõtlevad seda , issand , mu mikro , ma ei tea , kus , ma ei tea , kas te üldse kuulsite midagi <laughs> , et tisside vahel et kui ma ütlen , et oo ma armastan sind , et nüüd see peab tähendama , et me mm -hmm. oleme igavesti koos või mis iganes . ma ei mõelnudki seda otseselt nii , vaid ma mõtlesin praegu täpselt selles situatsioonis , selles hetkes I feel like I love you mm . -hmm. ja see , kui ta oli mingi mm, I don't know vaata ja pärast tõmbuski nagu veits eemale ja kuidagi no, . vabandust , ma ei tea , ma siis , ma ei tea , mis toimub selle Mikriga <laughs> . ei ma loodan , et see on hästi praegu yeah, . et äh, vaata siis tekkiski see , et ma ilmselt nagu nii-öelda hirmutasin ta ära sellega , aga samas praegu mõtlen , so what , ma olengi tegelikult selline ja mm -hmm. kui see hirmutab inimese ära , ma tean , et okei okay, , see oli võib-olla too soon , sest see oli mingi kaks , okei okay, , see oli kaks kuud , inn , ma arvan mm . -hmm. ma ei tea , palju mul praegu inn oli . issand , me oleme praegu mingi , kohe saab , kohe saab kuu aega , esimene Aa. detsember , alles ja me ütlesime seda minu meelest üli ammu aega tagasi aga... . ütlesite paar nädalat tagasi . ja , ja see oli selles suhtes nice , et äh, kui ta seda mulle ütles , siis ta mõtles ka , et täiesti persoon- ma vist ei tohiks seda teha , sest et it's too soon . aga mu esimene lause oli oh my god , thank fuck , et sa seda ütlesid , sest ma olen juba paar päeva nii pinges olnud . aga ma ei tahtnud jälle esimene olla , sest ma olin natuke . mul oli trauma , aga näed , now it worked out great nii . aga et... mis mulle võib-olla , miks me nii hästi läbi saame , sest ma olen täpselt samasugune nagu suhetega , et kui äh, ma leian endale nii-öelda partneri või kui mul on kellegagi , siis mina nagu panustan hästi palju <coughs> ja ongi nagu see , et ma annan üheksakümmend protsenti selle praeguse teemaga , pean lihtsalt rääkima oma sest , sest ma olen just eluobsessiivne , aga et ma nägin ka , et mina olin see , kes hoidis , hoidis vestlust üleval , mina olin see kes , kes pani üheksakümmend protsenti ja siis ma nagu , aga ta vastas mulle kogu aeg mm , -hmm. et nagu hoidis kõik üleval , kõik olid chill , aga see oligi see , et kui mina ei kirjutanud talle , siis järsku vaatangi , et vana pole mulle kolm päeva kirjutanud , sest mina ei hoidnud seda teemat üleval . eks see ongi nagu see , et ma , mina annan nagu alati , et et okei okay, , ma tahaks nüüd kas mingit suhtelaadset asja või noh , ühesõnaga koos aega veeta , edasi minna , siis ma panustan hästi palju , et ma ei pane tähele , kui tegelikult ma panen asjad natuke hiljem tähele . et see ei ole võib-olla sama palju ja ma arvan , et praegu selle , miks ma panin tähele , oli see , et kuna sina ja Märt olite kõrval , ma vaatan , oota , et teil on nagu siin niimoodi paari nädala jooksul ja mul on nagu see , et ma isegi ei tea , kas tal on õde või vend , siis nagu what the fuck onju ma arvan , et me ei ole selles suhtes jah , hea näide , et äh, ma ei tea , siukest asja ei ole minuga enne igatahes juhtunud . ma korraks ikka pressin see ikka mul päriselt , mul ei ole mitte kunagi elus siukest asja olnud , kus ma tunneksin , et ma reaalselt , ma võin ükskõik mida teha ja öelda ja ma ei pea midagi nagu mõtlema , et omega , kas ma ütlen seda või mitte nagu ja ma tean , et ta mõtleb ja tunneb täpselt sama asja . I love it . I love it , mul nagu back of my mind mõtleb küll , okei okay, , midagi läheb perso- , aga . Ka, karda , vaata ikka , kui sa tuled mingi toxic suhetes , et sa kardad ikka veits , et , et umbes , et , et see ei ole nagu midagi , raudselt lendab mm -hmm. nüüd kohe õhku ja niimoodi , et aga mul... . samas ma ei saaks öelda , et ma nagu nii hullult kardan , sest ma oleks literaali valmis homme päeva abielu <laughs> muudkui . aga nagu low-key kardan <laughs> . This is great . aga lähme siis edasi ah, okay. paari näitega ja siis . kas sul on see kiri ees või ? jaa . no loe ka mõni näide . nüüd see just läks ees . aa , jaa . Äh, kui äh, , kui mees mitte kordagi enda poole külla ei kutsu , samas teatud aja pärast koliti kokku sinu juurde . väidetavalt oli tema vanus kodus perepildid eksist ja nende lapsest . eks on uue mehega uue lapse saanud , justkui ei peaks takist, takistusi olema , aga küllakutset ei tundnud kunagi . mehe nii-öelda poissmehe koju . no see on obviously red flag , kui sa ei ole kunagi , sul on mingi pikaajaline suhe , sa ei ole kunagi mehe juures käinud , see on weird . Jär... aga no samas tegelikult selles suhtes , et Va vaata , ma olen ise siuke inimene , mulle meeldib ka , kui mulge ja jaksaküla . ma ei ole kunagi Kristina juures käinud ja We Friends , nii et ma ei tea , see ei pruugi olla red flag , aga see võib olla . jaa , mees joob palju , algul naudite nädala lõppudel veini , mõne aja on möödudes joob ta viina kohvitassist näiteks teisipäeva lõunaaeg . nädalavahetus teeb igaks juhuks juba kell kolmteist kolmkümmend esimese pokaali . sa pead ju kuhugi loodusesse sõitma ja tema küll roolis ei kavatse olla . sinust saab meie taksojuht . no tead , see liiga palju joomine on tõesti ega kuulajad ja vaatavad teavad , et juua meile , noh , meile meeldib , eks ole . kahjuks <laughs> või õnneks . kahjuks või õnneks . aga mulle tundub , et me teeme seda ikkagi nagu adekvaatselt . Et, et, et ei ole ju ikka... teisipäeval pool kaks ei tõmba ennast . no me oleme tõmmanud teisipäeval pool kaks ennast tumba , aga nagu siis , kui on vaba aeg ja, ja. õige moment . aga nagu... me teeme , minul on alati , töö on ilusti tehtud laps on kassitud ja siis toad olen... on korras , raha on teenitud no. . täpselt , no miks me võisime siis natuke viletada e . Ma, ma, täna on esmaspäev , täna ma lähen ka viletama kindlalt . kellega juon... ? üksinda lähen ko... , ma, ma just läksin lahku , ma lähen joones kodus umbe ja, ja nutan ja võtan viisk sõnaks , et lähen magama . issand , ma tahtsin just sind enda juurde kutsuda , aga ma ei tea , kas sa tahad mind näha . minu ah, , sul on peikaasjal , ei sinna ma ei tule , sest et eelmine kord , kui ma käisin seal , siis meil oli ähm, siis mul oli nagu see , et ma sain esimest korda aru , et no nagu siis mul oli ka , meil ei olnud tüli , vaid ma olin nagu mingi , okei , ma vist lõpetan selle teema ära , tõmbasin sellele tüübile plokid peale , ma lihtsalt olin nagu , ei et ma lihtsalt plokind ära , et ma nagu mm -hmm. kuidagi onju , mis iganes aga ja. sa ei suutnud seda pikalt teha ? ei , ma plokkisin ära siis ma võrde, ja siis ma läksin Mallu juurde ja siis ma kohtusin esimest korda Märteniga , kas saad aru , Mallu lihtsalt läheb eh, niimoodi mõtlema , on heart broken , ma põhimõtteliselt samasugune nagu praegu onju , hoian pisaraid tagasi , siis Mallu läheb , musi , pane tatti , seal istub sülle tal ja siis mingi hetk oli kaks siraksis üles ja ma ei saanud aru ma sa , ma läksin vetsu pool nutta ja siis saatsin Liisile või siis , palun tule , ma lihtsalt ei usu nendega siin kahekesi olla no, , nagu reaalselt ja siis mul oli laps ka veel kaasas , kellele mängis Marta ja Linda toas . siis ma lihtsalt nut- no, , nagu lihtsalt läksin vetsu , pühin pisaraid , nagu ma olin happy for you . Mul, mul lihtsalt endal nii raske ja siis ma läksin , sõitsingi koju ja siis ma unblock isin tüüpi , ma olin mingi , ei mul , mul ei ole vaja sinuga rääkida ikkagi , ma räägin , et mul on pekis no, , nagu ta meeldib mulle ja Ju, . aga sa saad üle , nüüd sa . ma tulen sinu juurde , kui see mees on lä okei , täpselt . ma annan teada . ühesõnaga , ei , ma ei täna ei tule , ma ei , tegelikult ma ei lähe mingiks vanaks siit võtma veini omaga , aga ma olen lihtsalt , ma arvan , et ma tahaks , ma olen selline inimene , et , et kui mul on rasked ajad , siis ma pean natuke ennast nagu haletsema , nii et ma arvan , et ma lähen koju , ma võtan lapse lasteaiast panen , mängin külalikaitse , siis kui ta nagu magama läheb , siis panen voodisse , võtan kõige kurvema playlisti lahti , kuulan seda ulunutta , jään magama ja siis ma teen seda umbes kaks päeva ja siis ma arvan , et kolmapäevaks on enam-vähem fine ja siis neljapäeval tuleb podcast'i osa välja ja siis ma hakkan seda uuesti läbi elama kõike . jah , siis see on done and done it juba . okei okay. , kuna tead , aga äkki tõmbame mingid pildid kotti ja jätame enne kingitused . ära kingitused , noh siis see kalender läheb siis sellele , kellel oli mees ja vibraator ma panen kohe kirja ka , et siis äh, ei pea pärast otsima , nii , viies epikas . sul on märkmik laua peal . ulakas , ma pean kopima nagunii ah, . Okay. ulakas , mees ja vibraator . tema saab siis kalendri . teeme nii , et Leiburi kinkekoti saab see kiri , kus ähm, me , naine oli väga toksik , suhtles ja nüüd ta sai aru , et ta . mis selle pealkiri oli ? noor ja loll . noor ja loll mm . -hmm. on pealkiri äh, ja... . Leibur . äkki äh, anname ühe selle , anname siis kaks äh, Heldkliiniku kutset . anname ühe siis äh, sellele , kes sittus oma peldiku täis . okei okay, , Dalmatia . Dalmatia . ja siis teine , kel , kelle see kena mees tupeseinast kogu aeg rääkis mm . -hmm salajut Ken on selle okay. nimi mm . -hmm. Ken , okei okay, , ühesõnaga , et saate kirja , olge siis silma peal , et kui te kuulete mu lugu , et siis me saadame teile emaili , et saad , kuidas te oma kingituse kätte saate ja Jala kasiino siis ka shout out ja siin ekraanile tuleb teile siis mängu info ja mängige vastutustundlikult . jah , ja meie siis tänaseks paneme pillid kotti ja mina püüin natuke Kristina pisarit ja masseerin tõlgu ja, ja. poputan ta elule , et ta järgmine episood oleks õnnelik ja rõõmus . It's fine , it's fine . No. aga lihtsalt ma , ma vaata veits tunnen ennast UCLA vaibiga ka nagu üksmeelse Eesti kuulus on vaata , kes räägib vaata kogu aeg , et mingist erinevatest meestest ja ma nagu ma ei taha sinna auku sattuda , et ma nüüd hakkangi mingi erinevatel meestel järgi jooksma , vaid ma tahan olla vist nagu kas sa kuts. räägid minust või ? mina oleks Eesti kuulsus või <lustus> ? ma kogu aeg kuulen , et ma olen mingi põhilipp . sa ei ole see , et sul on mingi paar suhet olnud , sa olid Kardoga nii kaua koos , looged siis sa ju ja sa olid selle Kiilakaga ka mega pikalt koos , lihtsalt te käisite kok ühe inimesega ja nüüd siis sa korraks olid vahepeal kellegi teisega ja nüüd sa oled jälle ju noh , et selles mõttes . nüüd ma olen jälle, jälle pikaajalises suhtes <laughs> . ma arvan , et see tuleb pikaajaline suhe ja lihtsalt ma, mul on nagu see , et ma mõtlesin ka korra , et aa ah, , et nüüd kui ma lahutan , et nüüd ma lähen nagu , ma ei taha nagu kedagi kindlalt , et nüüd ma lähen tõmban ringi . aga ma ei ole üldse selline inimene , et see ma räägin , et mulle meeldib jah. üks inimene , siis nagu mind ei huvita need teised ja mul ongi praegu see , et , et ma ei, nagu , ma ei tea tahan üksi suvel . no ühesõnaga , ma arvan , et kõik vaatajad ja kuulajad on selles olukorras olnud , kui nad kassivad mehe pärast , nii et . või naise pärast . oleme jah , et me oleme kõik vaimselt sulle toes ja ma ei tea , kas me see hooaeg jõuame enam , aga ma tahaks täiega ühte episoodi teha nagu meeste episoodi , kus nagu mehed saadavad meile , ma tahaks nagu meeste salajutte kuulda , meil on ainult Uu, üks mees , et ma täiega utsitan nii-öelda siis naised , kes te kuulate või need mehed , kes te kuulate oma naiste kõrvalt , et nagu saatke . saatke jaa , ma lugesin , küsimusi ei viitsi kirjutada , las naised panevad kirja , aga ma tean , et ma olen ka päris palju kirju saanud , et meestega koos kuulavad mehed kirjutage meile . me teeks full meeste episoodi ja siis äkki ma ei tea , saamegi ulakast mingi laheda mingi meeste kingituse ekstra , et ühesõnaga ma tahaks meeste episoodi , võib-olla ma äkki leian sinna veel mingit lahedat meeste asju mm -hmm. juurde . et äh, aga ma tahan meeste episoodi teha , et kui nüüd see hooaeg ei jõua , vaatame , kas tule, hakkab meestekirju tulema , kui tule , siis äkki järgmine hooaeg . okei , igatahes love you , bye ! Bye , tsau , tsau , tsau ! kuule , Mikker vajus ära nagu lõdva mujale .